May buntag diha mga kabukid. Yan na pata mga kabukid kay magkalingaw po ta diri panghakbas pero maglugway man sa ato ang kanding mga kabukid. So mga kanding mga kabukid. Panghapit-hapit. So. Natugway na natin yung itong kanding mga kabukid. Kalingaw na po ta diri ag panghakbas. Hakbasan ni agianan mga kabukid pati na labungan ni agianan diri. Mo regagi nato atong sang adlaw mga kabukid. Sang adlaw. Karepe atong dako-dako pa ring hakbasanan mga kabukid. Kaya naagi na gahapon mga kabukid. Nakaginhawa ang tapog saging kanina po na po ni saging niyang gagmay mga kabukid. Ito nang hakbasat kay pwede na ginlabunga. Yan nakalingkawas gid yung tawag saging mga kabukid wa katubo kay pwede labunga. Are pud usa diri mga kabukid ito po ni siyang hinluan. Yan. Ginhawa gid at saging mga kabukid. Hinluan ang inyang paligid. Yan. Sunod na po ng uban mga kabukid. Init na. Yan ang atong agi karon buntag mga kabukid. Kalingkawas yung saging gamay. Dapasa. Hindi lang usa siguro atong nimpiyuhan mga kabukid kay dali pud ta atong rapya kay kinahanglan ko nung ma-deliver ugma pohon. Yan tiwasunon pa to mga kabukid bawo lang kag mahuman itong atong rapya dito. Kana na lang gamay na si babaw mga kabukid man na atong tiwasunon sunod adlaw na pod. Lampas na katunga ang nakuha mga kabukid gamay na lang yan. Sakto ni sunod po pakbas. Yun lang mga kabukid, hantod na po sa sunod na itong mga video. Salamat sa suporta niyo mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all.